Rud fí Bríde ná bhí sí gceannas ar chlóthaireach, bhí sí I gceannas ar an mainistir freisin, bhí sí gceannas ar fearr freisin. Thar na blianta, chail mná a lán cocht, agus tá bhí lán feibanna sa socaí meallar sin, nach raibh mná I gcocht, nach raibh cocht ag mná ar a chuid curpéin, ar chuid socaí hain, ar chuid tramh hain is tócha. Is rud an simú le bhfuil si mar pátrún ar Feirmeoireacht, mar san léatá nniuán agus nuair bhí me ag fás sús, is cuimhin ag léamh leabhar mar páiste agus bhí an feirmeoir a gcónaí ina fearr. Agus cuimhin bheith ag canna na hamhrán seo freisin, the farmer wants a wife. Ach is pátrúnaí ar an Feirmeoireacht, so cílann si sin gur féidir le mná bheith ina feirmeoirí, agus is feirmeoirí iad mná. Tá beganí nos cín céadach chun talún seam, tá Feirmeoireacht bó diúil agus tá capta Conamara freisin. Na hogus lá Bríde, feictún lágáil níos foiide, tá na garachaí fáil beganí níos glasa agus tá rudaí garú, tá na líntaí ag na bá, agus tá únaíocht ag na cuide, agus tá an séisiúr luga arú, agus tá rudaí a fiabhsú, tá an gíomhre thart, tá báisteach trom fór imi, agus tá rudaí fáil bhád níos foiide agus níos stiise. So tá muide ag fás glasrií an seo le 20 bliain anuas go orgánach. Insta hamatí sin bhí ar daoine I gcónaí a chuid glasrií hain ás, timpeall ar a chuid tithí. So cinnte go raibh sí ag fás na glasrií seo I hain freisin agus raibh an bhainte leis an nádúir. Is I Feirmeoireacht san níos seo tá roinnt den ólas sin cáilte goin. Ach le Feirmeoireacht orgánach anam hain, tá muid ag fáil an ólas sin arás. Agus mé ag smaoinemh ar Bríde aiste go leor, ach bhí mhór hain ina banríalta gur bliain de caiisiú bliain a clochar, ach dág sé an sin. So tógach mé le lán creideamh Cathalicach agus cumar ar affran gach lán nuair bhí mé óg. Ach ag go buinte seo mé héal, tá mé spiridáalta níl mé cótócha mar an ggéine leis an Ard-Eaglais. Gan dáte be tuairann sí an cosúmh gon na henahí agus gon Feirmeoir freisin mór. Tá cabhair a gúnaí testálainn, agus tásúlam nach níl sí dearmad orm, má níl me fáil níos óige, tá agus ba níos smú cabhair a testálainn amachchan seo, so beidir chunne ní Bríde Erraught agus gon na bheidh. Céil Dara an átar ar thóg sin clochar ná an sépéal ag an crown Darach. Tugann an crown Darach takeíochta 3,000 spéchas difriúla pinnacle tree. So tá drúhainte ar an naomh Brighid agus an dúlra agus tuigim muid inis cé go táhachtach is atá an dúlra leis na ggéir céimetá gon faoi láthair le Erraught agus behéagsúlacht ag fáil bhás.